Tuzaan hi a bia zong kan thlah cang i khualeng, ramleng, hmundang a ummi hna nih kan theih awk biathli kha tuzaan ah hin phuan dingmi Bawipa nih a kan timhlamhpiak caah kan dihlak in Baibal pahnih A kan relfialmi te kan vun rel lai le hihi nan theih pengmi nan hmai Baibal a si ko la le cucu cathar lei ah kan vun kal hmasa lai i cathar he kan i neih deuh caah cathar ah kan vun kal la le Matthai Thawngṭha dal 20 le dal khatnak cang thumnak zawn te ka van rel ta lai. Dal 20 le dal khatnak cang thumnak. Mi nih zeimaw tiin an ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai. An in kalter an in lakter ko hna lai tiah a ti. Bawipa nih a herh tiah nan ti hna lai ti cu. Pahnihnak Isaiah dalnak cangriatnak. Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkaltu si lai a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thla tuah tiah ka leh. Hika hin Bawipa keimah ka um ko ee, keimah kai tim lai ee tiah tuzaan ah Bawipa nih kan leh ding hi a kan herh ko. Tuzaan ah hin Bawipa hika keimah ka um ko. Fial tlak khoika zong na fial tlak ka si maw? Keimah ka um ko ee ti hi tuzaan hi kan ti cu rua Bawipa nih a kan herh hi. Thla ka cam ta lai. Deitu lairel cungnung bik Bawipa ka Pathian. Rom caṭialtu pa a ṭialmi 11 36 ahcun zeizong vialte Bawipa nih ser i Bawipa thawngin an um i amah Bawipa ca an si tiah kan hmuh. Minung hi nangmah nih na sermi, nangmah na caah nai sermi kan si. Nihin ni caan ah kan Pa kan Pathian kan khua le kan ram kaltak i hika hmun ah a kan siantu hi nangmah na si. A ruang cu nangmah na caah a si. Nangmah nih a herh na ti caah a si ti kha tuzaan zong na kan theihter ṭhan caah kan lawmmi thangṭha ko seh. Tuzaan caan Bawipa kan Pathian ahodah ka thlah lai? Ahodah ka lamkaltu si lai? Isaiah nih Bawipa keimah ka kal lai, keimah ka thlah tuah. Na ka herh cun keimah ka um ko tiah a lehmi hi tucaan in Isaiah kan sinah ai tel kho ti lo i cu Isaiah aw kha kan aw siseh ti a duhtu bik Bawipa na si. Curuangah cun tuzaan ah thawngṭha a kan chimfiangtu zong Thiang Thlarau kan Pathian na si lai. Kan dihlak nun ah Bawipa kan umnak hmun i thei na kan herh ning ai theimi pumpak kan si nakhnga kan caan kan nunnak kan zeizong vialte na kut a chan in Jesuh Khrih mu lawng te thla kan cam kan Pathian. Amen. Vawlei cungah hin Pathian nih thil a sermi hi a ning le cang loin pakhat hmanh a ser lo ti cu kan pale pawl hna nih an kan chimh. Baibal zongah kan hmuh. Nihin ni ruah lo pi hika hmun ah a phami nan um lai ti hi cu ka ruat lo. Mah belte khika lei cu si lei ah an ka ti le ruah lo pi hika lei ah ka rak pha timi tu cu nan um kho men. Nain ram le ram ṭha hika kan phakmi hi a ruang kha ai lo lo cio ko lai lo nain ai lo lomi chung ai lomi hmunkhat ah a phanmi kan si. Curuangah cu khua le ram le chuahtaknak kha a zeiti lam in i dan hmanhsehlaw khualeng cun a um hrimhrim timi cu a fiang. Tuzaan caan ah hin khualeng, ramleng a ummi hna sinah Pathian biathli zeidah atu ah hin a kan herh ti kha kan phuan cang. Tuzaan ka lung ah a um ngaingaimi cu Israel mi hna an tuanbia hi kan hmanthlak a si peng caah Thlarau lei biathli kan ruah ah kan ti bak hin Israel mi an tuanbia kha vun sawm lo awk ṭhalo khin um lengmang. Bawipa nih kan fiannak ding ca i a sawm dingmi hi kan hmuh bal rih lomi kan theih bal rih lomi vanmi kha au ai tim lo. Hi ka i na theih ciami pawl hi Bawipa nih sawmpiak lengmang kha a kan timhlammi a si. Tuzaan ah hin phunli tein phuaili minung pakhat pakhat pathum minung pumpak in pathum an si. A group in pakhat an si. Atu zan Bawipa nih a van kan hika hmun i a van thlahmi hna hi cu chung cun Pathian nih zeidah an duhpiak, zeidah an herh? Kan rianmi ah khan hei zan phoih an in ti hna cun kan Bawipa nih herh nan ti la le an in lakter ko hna la tiah Jesuh nih a rak cah cia hna. Ah an in el la le hramhram bak in a chimh hna lo ti zong khi um lo. Bawipa nih herh nan ti la le an in lakter. Cabia cu khalei kap ah Pathian nih Israel mi Egypt ram in an chuah lai ah Israel mi hna sinah Moses ka sin in biathli a rawnmi hna cu Egypt i an rumnak vialte kha nan hal hna lai lo. Ahohmanh an in hal hna lai lo. An in pek thluahmah ko hna lai. An in lakter ko hna lai ti kha a rung cang. Cu bantuk te cun Israel mi Egypt sal an chuah lio ah khan nan sui ka peu nan chim ka peu an ti bak ah khan a kan siang lo ahohmanh an ti lo. Haltu nih a hal bak khan an pek thluahmah hna. Nihin ni tuzan caan ah hin Bawipa nih in herh taktak ve selaw kai man ko Bawipa a ti ngam ding a ti ngam lo ding kan um ko men. Ai kan man lo thaizing cun kam te ko la a ti tong zong kan um la le a atu zat kha cu van kan mang ta law kan rian cu na lang le ke le company le ah mah a dih bak khi kan la Zei a chimmi zong khi ni a pekmi zong kan um kho men. Kei caah a si thiam rih lo a ti ti zong minung kan si caah kan um kho men. Nain tuzan caan ah hin na hmet na ngan kha a chim lo. Na fim na thiam kha a chim lo. Ram ṭha chungah an phantermi pa na si ve i Ei ṭha an eitermi pa na si ve ahcun Bawipa nih an herhmi lakah cun nai tel hrimhrim la ti cu zakhat ah zakhat ka zumh ko. Keimah te hmanh ka ti, nikum zong ka chim. Kan nupa bia kan ruah i kan mui kan zoh veve, kan kum kan tah veve, A zeizong paoh kan tah i hnawm lakah khan hei tla selaw na kal pah na char hnga maw ti khi kan hal le ka char lem la lo. Kan i ti ve. Amah zong nih lanhtak, keimah zong nih lanhtak. Asinain Bawipa nih a herh caah sala a kan char. Hallelujah. Amen. Cucaah cun a kan char cang cun Bawipa a herh na tinak paohpaoh ahcun kan i man ko hi ti lo i kan i chim ngammi kan nei lo. Cucaah cun ṭamu kan rak um lio i cucu i porhlawtnak kong cu Pathian thluachuah a ṭhatnak kong chim kan duhmi a si. Khua an hngal caah India le a rami thil minthang tete te pawl khi laksawng ah an kan cawkpiakmi khi thingkuang khat nawn a um. Nain cu thil cu Bawipa nih a herh a ti cang cu ka siang lo ti khi a ra kho lo. Bawipa mah hi na herh rih maw ti khi hau. Cucaah kan cuahmah. Cui voi chim kai tim tikah hin aw thinphan tuk in cu si la lo. Tuzan bak i her ti i Australia zong chuah ta bak i aw thui thluahmah ding na ki maw i tim lo ci. Amah la zawn zam te ko lai. Nai kanmah nih kan rak tawnmi thil kha kan chim hmasa mi si. Kan nu nih a ka timi vialte cu nai siang tuk lawlaw le a donghnak ah cun nangmah na tang thai lai. Zeicah? Atu keimah hi ka nu nih angki special a ka tahpiak. Hihi a ka hringtu taktak ka nu cu a ka tahpiak manh lo. Nain ka nupi nu le pa hi amah kan ṭhi hlan ah nu le pa kai sermi a si. Ka nu le ka pa an kal hnu zong khan an tang thotho. Le amah ka nu le pa kan hrawm i zeisi hmanh ah roca tiah Lai thuam bak kha special a ka tuahpiak i Bawipa nih a herh ti hnu ahcun aw ka nu nih a ka tahpiakmi si ka siang lo ti awk a ṭha lo a kal ko. Ka voi thilpi le khuai ti le Bawipa na la. Va hla ṭhan ti awk le ṭha ti lo le kal ko. Le mi tu zang cang in Bawipa nih a herh timi na theih ko a si. Khoika zawn ah a herh ti na theih ahcun dawtu taktak Pathian kan theih hnu ahcun amah ca uimi kan nei ti lo. Kan nu he kan hal dingmi cu na sian lomi thil zei a tangmi maw ti. Ṭamu ah hin ka sian lomi cu atu hi ro bantukin hika kaa ruk an timi khi a zeiti hmanh khoika hmuh lo ding khi pakhat a tang a ti le Bawipa nih a herh ti le hallelujah a ti le piak. Cuticun a um. Nihin ni caan ah hin tuzaan ah hin ka lung ah ummi nu pakhat kan van sawm ta la. A pakhatnak ah nu kan van sawm la le kan sawm dingmi hi mi nih nupi an ṭhit i a ṭhit hmasami kha amah hnuah a voi hnih a ṭhit ṭhanmi nu te a si. Hi nu hi a inn a lo chuahtak i va a ngeimi nu a si. Le mi sawsawh nupi si lo, siangpahrang nupi a si. Cucu a inn chuahtak i a lenglei siangpahrang nupi a si hnuah Piatana nih a chung le a den hna ruangah ti lo awk ṭhalo i a nunnak ai pemi nu a si. Cucu nan theih ko lai. Ahasuerus siangpahrang nih Vasti timi nupi a rak ngei. Esther cakuat chung khan nan duh ko lai. Nain tawinak in cui Vasti kha amah hnuah a lak ṭhanmi cu Esther a si. A pate Mordecai sinah a ummi si. Nain Assyria siangpahrang kuttang ah ralbawi minthang taktak Haman timi pa a um. Nain Mordecai cu zum taktak vemi pa si. Sanain Mordecai cu Judah mi a si. Nain siangpahrang pa nih Judah mi si si lo ka tuak bal lo theng. A u a thih caah a fanu Esther kha amah sinah ai cawmmi si. Tawinak te hi kong lawng te zan phari chim ka si. Ka chim ahcun atu chim pa nih sunam ka si pariat le cheu kan ti thlacam cami popo kha phat chawm va cah khi ka lin ko cam piak ding um dawh zong um sual ah le tawi tein a bia nan tlaih kha a za in ka thei i cui Isha kan timi cu zeitin a um amah tein a ummi si nai rualo pin Asura siangpahrang pa nih Vasti khawh i a chimmi kha Esa kha zei ti kha a tuah hoi lo siangpahrang ka si khulu to tuak lo te si rua a pa ho ni si ti zong kha a tuak lem lo rua i a Baibal um ning khan a va tlaihchan ve. Sinain a pa rianṭuanmi nahchuahtu Haman timi pa a um. Nahchuahtu pa cu Haman nih cun minchiatnak Mordekai cungah a lih le hrokhrawl in bia mi vialte hmaika a tuahter hna i Mordekai kha an tlaih i a zei si zong hmanh ah siangpahrang mi le chiat caah zeitin kan tuah lai ti seh siangpahrang pa lila sinah amah Haman nih cun mah min tung min chiatnak a tuahtu cu an ci mi ding bak seh tiah an ti. An ci mi ding si tiah Asura siangpahrang nih ai than ve. Siangpahrang nih than cangmi cu zu ṭhan awk ṭha ti lo. Asinain a fanu cu siangpahrang nupi ai cang. A pa cu von tlaih lawng an si lo i von tlaih i amah miphun vialte kha cihmih vial ding kha a tam. Cu lio ah cun a pa Mordekai nih, Maw ka fanu, nihin ni caan ah hin siangpahrang nupi inn ṭha lo ṭha na ei thaw einak hmun na phanh hi dai tein um awk a si lai lo hi. Ezra 4:14 kha va zoh te u law. Nihin ni caan ah hin nangmah zong na luat hlei lai lo. Na pale chung zong kan luat hlei lai lo. Nihin siangpahrang nih a mi kari a chia cang i kannih miphun cimnak ah nangmah cu na luat hlei ding si lo i Curuangah cu dai tein um awk a si lo ti kha ka fanu nih thei law tiah bia a cah. A van hlet tikah kha a lungre thei cang. A si ahcun rawl ka ul lai, ka miphun zong rung ul ve u law tiah a ti. Ni thum chung a miphun caah rawl a ul. A un khua ka thi na thi ka nun na nun tiah siangpahrang nih ka tong seh ti lo i nu nih an nupi siang tawn khuanang lo um lo. Nain miphun zawn ruah te ah a va kal i siangpahrang pa tawn kan rak ka tong seh ti. A voi khatnak a tong ha Ṭha tein bia na ruah. A si ahcun a voi hnihnak ah rawl ei kan sawm hna lai. Na hawipa he a si lai. Ṭha a ti. A hawipa Haman he khan rawl ei a sawm hna i siangpahrang ni ni can na nupi cu ka si ko. Sihmanhsehlaw na bia i na thlahmi nih hin ka pa lawng si lo i keimah tiang hi atu cu thi ding kan si cang. Zei bia? Kha ni ni can kan hnu le a min na ṭhomi ah khan keimah a ka serhsatmi cu an cimmi seh na ti ah hin kei cu Mordecai a fanu ka si. Nihin ka pa thlainak dingah Haman nih a tuahmi ah hin ka pa cu thlai ding a si. Kannih vialte cim hi ding kan si. A lau tuk i siangpahrang pa kha lau. Hi thil hi Haman nih thli tein si ka va i a va tuahmi lawngte a si kha. Cu lawng ka van fian tikah khan a thin a hung ciammam i Haman tu kha tlai. Mordecai thlainak nih khan Haman thlai u. Hi miphun vialte hi an cin hi si hlah seh tiah Judah miphun luatnak an hmuh. Ni caan ah hin cu Isa sinin biathli a rami cu nannih zong kan ih lai le kan nunning kong von tuak u law Siangpahrang van siangpahrang Jesuh Khrih nih ṭhitmi nungak rual Vasi nih cun Judah mi a hmuhsak i Esa nih cun Jentail mi hmanthlak nangmah le keimah hmanthlak hmuhsak. Ahasuerus timi cu Pathian hmanthlak si. Curuangah cun Judah mi a ṭhit hnuah Judah mi a mak ṭhan hna i Gentile mi ṭhitmi ah an nupi ah kannih cu tel kan si. Hallelujah. Van siangpahrang nupi kan si. Asi ahcun nihin ni caan ah hin nannih cu siangpahrang ṭhutnak bak a sualfa cungah nan ṭhu i siangpahrang nih a eimi tunin khuailiti le cawhnu a luangmi pa a eimi nan si. Hi lio caan ah hin nihin ni caan hin kan ram lei ah nihin nan chuahtakmi kan miphun hna Satan nih ni ni caan hin